kev ces tseem mos ncaj lawv poj niam wb mas nplua nyiaj. Xeem Hmoob dab tsi os? Koj mus dab tsi los? No peb tham thiab mas los. Peb kuv thiab mas. Tham me ais peb los xwb na. Txawm kuv tsis zoo nraug los. Koj pom kuv qhov zoo nraug koj nyiam kuv thiab. Peb hnub koj khuv xim wb lawm. Kuv zoo nraug tob tob na. Yog koj ua tsis koj. Niaj hnub tuaj nyob tej niag tsev no xwb, zoo wb no niaj hnub tuaj nyob no yuav muaj poj niam los. Kuv pom kuv tuaj no, kuv tuaj nyas noog pw no, kuv pom ob tug hluas nkauj tuaj mus teb los zoo nkauj kawg. Los mus txoj kev no. Kuv tag kis no kuv thiaj kom koj wb tuaj nyob no zov, thiab pom los muab yam tham no. Ntshe ib ntsis ncaj lawv poj niam, ntshe poj niam mas zaum cav taws xwb yog. Xab phaj tseem yog hluas nkauj. Tej kev no es hluas nkauj yuav cas kab taug tuaj mus los na, hluas nkauj taug. Ntsia pom hluas nkauj xab tais hluas nkauj, vais hluas nkauj ho. Kuv mas ntshai tsam tej kev no tsis muaj hluas nkauj tuaj, yog lawv tej poj niam tuaj mus wb tham yuam kev ntsis lawv muab wb coj mus nplua plaub, coj mus nplua poob nyiaj ntshe tsim nyog wb niam wb txiv tso wb mus kawm ntawv nram nroog li os. Txhob ntshai, ib yog hluas nkauj. Kuv twb zoo nraug thiab yog lawm, ua zoo ib ntsis yuam kev ces tseem mos ncaj lawv poj niam wb mas nplua nyiaj poob nyiaj thiab ces sab ho wb poob wb lub ntsej muag txiv neej no. Hluas nkauj tod, hluas nkauj los tod, zoo nkauj tod tod ntag. Ces pom ko taw xwb mas. Koj tawm sab num peb koj saib no los no mas saib los. Ui, zoo nkauj zoo nkauj no. Zoo nkauj kawg. Ub, tus leej muam, nej tuaj mus teb os? Txhob los mus saib. Ua, zoo nkauj zoo nkauj tus ke ne. Koj mus tsis los? Zoo nkauj hnav tsho liab. Siab zoo nkauj luaj, txhob mus nrawm. Maj mam no peb lus los. No nej mus tsis los? Hluas nkauj, koj npe hu cas? Nej xeem dab tsi los? Yog Hmoob xeem dab tsi, tsis teb li na. Hais lus, hais lus thiab mas los. Cas hais lus no tsis teb li yog. Zoo nkauj kawg thiab los yog lawm. Leej muam, koj ntxim hlub no na, koj npe hu cas? Nej xeem Hmoob dab tsi os? Hais lus thiab los? Tsis los. No peb hais lus thiab mas, ces twb zoo nkauj thiab hais lus thiab mas los. Hluas nraug thiab mas. Tus muam, koj lub npe hu cas? Thiab xeem Hmoob dab tsi os? Koj mus dab tsi los? No peb tham thiab mas los. Teb kuv thiab mas. Tham me ais mas peb los xwb na. Txawm kuv tsis zoo nraug los lam teb kuv mas. Koj tsis hais li wb no tsis nyiam kuv los nrog kuv hais lus, teb kuv, qhia koj npe kuv hnub tsum cas li. Nrog kuv hais lus ib pliag xwb mas. Koj tsis teb kuv lwm hnub koj pom kuv qhov zoo nraug koj nyiam kuv thiab. Peb hnub koj khuv xim wb lawm. Kuv zoo nraug tob tob na. Koj cov es neeg ej, cov es nyob Suav teb na, lawv txawm maj nyiam kuv ib si os, tseem hu xov tooj nrog kuv tham ib si os. Yog mas. Tsis nco qab yog. Tsis mus lawv hu tas li os yog. Ob hnub koj xav txog ces lig os. Lig rau koj, khuv xim kuv ho, zoo nraug ib yam kuv no muaj tsawg tsawg. Teb wb li lauj. Hluas nkauj no tsis tham lus ntshe, hluas nkauj no tsis paub hais lus ntshe ruam hov yog. Koj sim piav tes rau saib puas paub. Yog, koj ua koj ruam zim koj thiab. Puas tas kuv twb hais tias kom txhob tuaj nyob nram kev tos tos hluas nkauj. Pom hluas nkauj kawg kiag cas. Tos hluas nkauj ntsib ntsib, mus mus ntsib poj ruam. Koj ces, yog koj lub xwm no ces siv tsis tau. Yuav mus twb los koj mas yuav tsum mus xaiv tej los tias mus xaiv nram tshav qaib, xaiv nram tshav pob. Koj tuaj nyob tom kev, nyob tom tej tsev teb, es zov tos es seb puas muaj nkauj taug kev es tas. Nws kuv pom tus haib kawg ho. Ces rau qhov los tod los, tas lus tsis teb kiag los no yog.